Innal hamdalillah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Surat Al-Qasas ayat 14, surat 28. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Wa kadzalika najzil muhsinin. Wa dakhalal madinata ala hini ghaflatin min ahliha. Fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadza min syi'atihi wa hadza min aduwwihi. Fastaghathahu alladhi min syi'atihi 'ala alladhi min 'aduwwihi. Fawakazahu Musa faqadha 'alaihi. Qala hadza min 'amali syaitan. Innahu aduwwum mudhillum mubin. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu. Innahu huwal
ظهيرا للمجرمين فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس turidu illa an takuna jabbaran fil ardh wa ma turidu an takuna minal muslihin wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk
nasihin. Fakhraja minha khaifan yataraqqab qala rabbi najjini minal qawmil zalimin. Mangawiyani ti ayat 14 hiji 2 3 walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadzalika najzil muhsinin. Wa dakhalal madinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadza min syi'atihi wa hadza min aduwwihi fastaghathahu alladhi min syi'atihi 'ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqadha 'alayhi qala hadza min 'amali syaitan innahu 'aduwwun mudillun mubin. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lah innahu huwal ghafurur rahim. Qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lil mujrimin. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqqab fa idzal ladzi istansarahu bil amsi yastashriqu qala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin. Falamma an awrada ayyabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu
an takuna jabbaran fil ard wa ma turidu an takuna minal muslihin wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin wa kharaja minha khaifan yataraqqab qala rabbi najjini minal qawmil zalimin. Kemarin sampai Nabi Musa yang masih bayi diambil oleh istrinya Fir'aun dan kemudian ibu asuhnya, pengasuhnya, babysitternya adalah ibu kandungnya sendiri. Walhasil ibu Nabi Musa, ibu kandungnya mengurus langsung Nabi Musa di istana Fir'aun. Walamma dan ketika balagho Nabi Musa sampai asyuddahu usia yang paling kuatnya, dari syadid kuat, asyudda itu usia dewasa, usia kuat. Wastawa dan dia sudah mapan, arti asalnya sudah lurus. Atainahu kami memberikan kepadanya hukman, hukum, wa ilma dan ilmu. Wa kadzalika dan demikianlah najzi kami memberikan balasan al-muhsinin kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Asyuddahu itu di Al-Quran disebutkan hatta idza balaghun nikah. Balaghun nikah kan standarnya 25 lah ya, standar Nabi menikah. Boleh 20 juga, pokoknya dia ideal untuk menikah. Diketahuinya dari ayat-ayat tentang anak yatim. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha asyuddah. Jangan berani-berani nyoceng mengambil harta anak yatim kecuali dengan cara yang baik buat mengurus anak yatim hingga dia mencapai usia asyuddah. Apa asyuddah itu? Dijelaskan di surat An-Nisa. Wabtalul yatama hatta idza balaghun nikah. Ujilah anak-anak yatim sampai mereka sampai usia nikah, hingga mereka sampai usia nikah. Jadi yang dimaksud di sini usia Nabi Musa sekitar 20 tahunan. Itu usia asyuddahu. Dan Nabi Musa sudah wastawa. Wastawa itu sudah mapan, sudah lurus. Tekudu ditutah-titah, tekudu dicurak-carek, sederhananya. Dan di usia ini Allah memberikan kepada Nabi Musa hukman wa ilma. Hukum itu kemampuan untuk mengambil keputusan. Ilman itu ilmu. Ini dibedakan karena memang kadang dua-duanya berpisah. Ada orang yang sudah dirujuk untuk dijadikan rujukan dalam pengambilan keputusan, tapi nggak punya ilmu. Makanya kata Nabi, hakim itu
2 di neraka, 1 di surga. Hakim yang dia tidak tahu ilmunya tapi memutuskan, ya. Hakim di sini tentu bukan hakim pengadilan saja, termasuk kita, ya, ditanya teu nyaho ilmuna main ngajawab bae da gengsi. Yang kedua, hakim yang tahu ilmu tapi tidak menghukumkan dengan ilmu itu. Nah, ini jadi sepaket antara ilmu dan hukum, kadang beda. Nah, hakim yang masuk surga itu dia tahu ilmunya dan menghukum dengan ilmu tersebut. Jadi ini hukman wa ilman itu dipisah, ya. Dan ini yang disebut hikmah dalam ayat lain. Yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Siapa yang diberi hikmah, dia sungguh telah diberikan kebaikan yang banyak. Apa hikmah itu? Di hadis disebutkan, may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Ngarti dinu agama, fikih, ya. Dalam hadis yang lain, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Yang belajar Quran sampai mengajarkannya. Kalau belajar saja ilmu belum bisa mengajarkan, itu belum punya hukmun. Tapi bukan berarti tidak baik. Di hadis tentang wahyu yang Allah turunkan, kata Nabi ibarat hujan. Dan hujan itu turun ke 3 jenis tanah. 1, tanah yang menyerap air lalu menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Bahkan tumbuh-tumbuhannya ada yang berbuah, jadi sayuran, bisa dimakan. Yang kedua, tanah yang hanya bisa menahan air tapi tidak bisa menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Cuma air yang ditahan itu kan manfaat, bisa disiukan. Yang ketiga, tanah yang tidak bisa menyerap air dan tidak bisa menampung air. Nabi memuji yang satu, yang kedua, tapi Nabi tidak memuji yang ketiga. Yang satu, yang dua, yang satu itu kata Nabi, masalu man faquha wa alima wa 'allama. Orang yang paham dan dia mengajarkan ilmu. Jadi ibaratnya ilmu itu nyerap, geus nyerap teh bisa ngajarkeun. Ibarat tadi tanah bisa menghasilkan buah-buahan. Nah, ini yang tadi, ya ilman ya hukman. Ya, dia berilmu juga bisa menetapkan hukum. Ada juga orang itu yang sebatas tahu ilmu tapi teu bisa ngajar. Dawa bakat ngajelaskeun, ya. Ada dulu juga Ustadz Pajagalan, lain mubalik, saya juga tahu bukan mubalik, awal-awalnya dari bapak saya tamat cenah teu bisa ceramah. Tapi lamun ditanya bisa ngajawab. Ya. Jeung puntennya sanes ngahinakeun, memang kapasitas beliau begitu di kelas oge da teu ngajar mah teu puguh we gitu. Ngan baru dak aktif nanya bisa ngajawab gitu. Nulis teu bisa, ceramah teu bisa, tapi ngaji rajin, masih dipuji ku Allah karena punya ilmu. Minimal dia tahu buat diri sendiri. Minimal istrina nanya apal bisa ngajawab, najan teu bisa ngajelaskeun oge. Soalna ngajar mah dina teorina ge persiapan nya, guru-guru aya persiapan. Aya naon RAP RPP nya teu apalah. Tuh KRP mah rupiah. Jadi ada persiapan. Ustad oge ceramah pan teu bisa langsung ceramah. Teh mikirna teh sabulan nya saruman. Ari amplopna cenah sapoe ge beak. Mikirna mah teh sabulan nya, diajarna mang puluh tahun nya. Konsepna ge teu cukup saputing sabarang sapoe sabuting teu cukup nya. Bila da teh mikirna teh gitu. Nah itu, jadi enggak semua orang punya kemampuan hukman wa ilman. Ada yang ilman saja. Nah Nabi Musa ini
ada di potensi yang ideal. Ilmunya punya, hukumnya juga bisa. Dan itu di usia 20 tahunan. Ya. Kalau kita baca surat Al-Ahqaf, ini memang dewasa pertama. Dewasa itu ada 3 tahap dalam Al-Quran. 1 dewasa pertama, 2 dewasa kedua 40 tahun, 3 dewasa ketiga 60 tahun. Ya. Di surat Al-Ahqaf kan, wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatuhu ummu kurha wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanah. Ya. Hingga dia sampai di usia asyuddahu itu tadi 20 tahunan. Wa balagha 40 sanah 40 tahun. Ya. Nanti dikuatkan di hadis, a'dzarallahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaghahu 60 sanah. Allah masih menerima uzur dari seseorang yang Allah akhirkan umurnya sampai 60 tahun. Maksudna lamun geus 60 tahun baong keneh wae resep keneh kana video porno nya jiga anggota dewan di PDIP. Jeung dibela di ku partena teh cenah manusiawi, kan goblok jeung urang. Sia teh kerapatnya ngedaharan duit aing gitu, duit rakyat, ngadoan lalajok video nu kararitu gitu. Dan ieu geus kolot, geus 60 tahun pan si HM teh nya. Geus atuh 60 tahun. Masih kene resep gigituan, eta mah geus teu ditoleransi, keur masih eta mah kafir deh, kafirnya. Nya. Bela kafir mah umur sabaraha lagi mau ditoleransi. Makanya mohon maaf ya, saya sebagai guru profesi, Ustaz cenapun anak teh baongkeun atunya da lain anak nabi. Nabi wungkul nu bager ti budak mah ya. Tunggu usia 20 tahunan ya. Puntennya ya baik ke online oge. Adik saya juga begitu, yang bungsu ya. Oh kurang kumaha si bapak si ibu kasara mah nya geus beak kasabaran lah dibanding jeung lanceuk-lanceukna. Komo nu sok paehna pun adi bandingkeun aja aduh pada beungeutna mirip nya. Di pajagalan teh pasti cenah dari Nasruddin beuki we gitu. Saya sering bilang ke ibu saya, keun bu cete dagoan ke dewasa kahiji alhamdulillah nya dewasa kahiji nya bager lah gitu. Nyari soleh pisan mah eta mah da urusan Allah. Minimal bager gitu, daek ngaji, daek ka masjid, salat, tanggung jawab kan jadi istri gitu. Jadi itu dewasa awal. Nah, nanti dewasa yang kedua arba'ina sanah. Inilah usia Nabi, usia para Nabi itu 40 tahun. Jadi bapak-bapak nunggu 40 tahun leuwih itu geus kudu juga Nabi. Nya najan ari persis mah moal mungkin. Siga Nabi teh naon jadi pamimpin minimal di keluarga, di masyarakat. Ya, usia 40 tahun teh lain geunggeureukeuneun wae ketua jamaahnya. Jurang-jurungkeun wae ketua DKM lain. Digeunggeureukkeun wae ku RT, ku RW, geus teu mantes umur 40 tahun kudu geus sidang. Ya. Nah, nanti finalnya 40 tahun gitu keneh keun sabar. Dagoan 60 tahun. Puntennya kami dulu para pemuda tidak semua sama. Ke remaja macina sarumangat. Aya nu umur nikah teh lain beuki dewasa ngadon, beuki ninggalkeun masjid. Saya sering bilang pengalaman saya yang terbatas ke daguan umur 40. Biasana baralik deui. Da itu terbukti kan? Nya nu angkatan Ustaz Rohman nya nyieun baheula naon Trans TV. Transisi jadi Trans TV gitu. Kayak gitu baralik deui. Wah ngalojat ka mana teuing nya.
diajak jadi anggota Persis kan biasanya pemuda langsung Persis henteu tingkah mararana gitu kayak dagoan 40 tahun dan alhamdulillah kan di usia 40 tahun nunggus pernah baong kumaha baralik deui ya. Dan aya oge nunggus 40 tahun barang oge dagoan 60 tahun gitu jadi kudu loba sabar weh jadi Allah wae mere toleransi gitu ai urang teu tah mun 60 tahun bandel kena we pek dibebek oge teu naon tah si Ade Armando teh 60 tahun bandel kena habek pek lah teu naon tah ya online cenah ya soalnya kan itu ungkapan kekesalan masyarakat dia teh jadi tersangka di tahun 2017 ujaran kebencian. Dah apalah tuh jejak digital mah mau bisa dihapus. Teu ditewak-tewak. Nya da teu keheul kumaha tuh. Jabat terus we kieu seakan-akan kebal hukum jeung lucuna teh disarwakeun jeung FPI jeung Habib Riziknya beda tuh. FPI Habib Rizik mah disiksana ku pamarentah, dibela ku umat. Ari ieu mah disiksana ku umat, dibela ku pamarentah, beda atuh ya. Najan sarua didolimina gitu. Tapi bukan berarti saya membenarkan anu nenggeulana nya. Nya aya bener saeutik gitu. Saya udah tuliskan di buletin teu meunang nenggel beungeut, tong royok tuh enggak boleh ya. Kecuali ketika kita membela diri boleh. Aya tama da tuh disiksa ku si Ade Armando teu naon jol-jol nyerang we nya enggak boleh ya, secara fikih enggak boleh. Jadi lamun geus 60 tahun bandel keneh wae Pak maotna teu kudu disolatkeun. Lebar nyolatkeun oge da moal nepi doana. Dan saya pribadi pun dengan bapak saya sok pilih-pilih. Bahkan pernah ada kerabat saya bapak saya lirik keplek nyolatkeun. Duka tuh bapak lah itu ge baheula teu disolatkeun ya baliklah lebar rek nyolatkeun umur 60 tahun teu eling-eling teu hayang ka masjid nyari ngamandian ngapanian da piraku dek mandi sorangan jenazah tapi memang salatna kan pilihan Nabi pun pulah pilih bab nyolatkeun Nabi sebatas mengatakan sallu ala sohibinya pek we dek nyolatkeun mah ngalarang mandi itu kan politis itu ya ya geus kolot bandel boga dosa kan dosana teu pira nilep duit 3 dirham teh 30.000 ayeuna meureun nu meresan duit kenceleng tilepkeun jang meuli padang anu kitu geus 60 tahun gitu keneh ku Nabi teu disolat pek we rek disolatkeun mah cenah gitu jadi geus kabina-bina geus kolot menjelang mati bandel keneh wae. Nah ini akibat Nabi Musa ihsan. Saya karena di dunia pendidikan itu Pak teorinya begini. Gak mungkin ada orang baik kecuali lewat pendidikan. Meski tidak setiap orang yang dididik jadi orang baik gitu. Cuma kalau dia orang baik pasti lewat pendidikan. Mal mungkin ya, tidak lewat pendidikan. Jadi pendidikan mah ikhtiar mensolehkan orang ngan tetep beda salevel Nabi Muhammad oge teu bisa nyadarkeun menjadi Abu Thalib ya bapakna atau orang-orang yang beliau cintai gak semua bisa Nabi selamatkan. Jadi tapi secara teori itu lewat pendidikan. Nah, kenapa Nabi Musa di usia 20 tahun geus mateng hukman wa ilma? Jawabannya tentu karena pendidik. Satu ibu kandungnya, yang kedua istri Firaun. Istri Firaun kan sampai diabadikan dalam Al-Quran ya. Dua contoh teladan bagi kaum beriman, orang-orang beriman. Yang pertama wa daraballahu mathalan lil ladzina amanu imra'ata fir'aun ya. Yang kedua wa Maryam binata Imran. Ya saya sering bilang ke ibu-ibu, kenapa ini dua perempuan istimewa? Karena dua-duanya hidup tanpa suami gitulah. Anu hiji mah Siti Maryam memang teu boga salaki,
Nu kadua mah istri Firaun angap tambah lain salaki lain jelema. Firaun mah teu dengar jelema gitu. Jadi soayapannya ibu-ibu persisri nyorangan begitu salakina mah teuing ka mana ya. Barusan tadi pada Jumat ngalarobrol jamaah taubah. Sirik cenah ningali si bapa eta budakna kabeh penghafal Quran. Ai manehna boro-boro salat mabok masih keneh hosok cenah. Jeung cenah sok dijadikeun heureuy. Wah cenah si eta mah bae cenah mabok oge da pasti ka surga. Doa ti budakna nu saroleh cenah. Ditemal ku Mang Dede Warkot teh cenah doa nu kumaha heula nu nepi ka kolot teh cenah. Anger we ari kapegat ku mabok mah piraku. Jadi sampai sebegitunya ya. Ada memang tipologi ibu-ibu yang suaminya lain jelema we tapi dia tetap masih soleh. Lamun dia masih soleh di tengah-tengah suami yang begitu berarti hebat solehnya. Ya, dan itu yang menyebabkan Nabi Musa terjamin ya pendidikannya. Dan punten Mbak memang kuncinya di ibu. Jeung ieu tanu hese teh nyolehkeun ibu. Nu anu hese teh gitu. Jadi kuncinya memang di ibu. Ibunya bagus menanamkan nilai bagus. Ibunya jelek menanamkan nilai biasanya goreng ya. Nah syukur-syukur aya pengganti ibu guru biasanya. Nah, gurunya kemudian bagus menanamkan nilai bagus. Makanya saya masih ingat dulu ya punten bukan menghinakan. Ketika bapak saya ditanya, "Nah, cenah disakolahkeun ka Parki?" nya ka SD. Jawaban bapak saya sederhana, percaya ka guruna. Jeung nyambungkeun budak jeung guru. Ya kan nu ngajar dia Parki ka Bogor putri-putrina Pawaryani nya. Mihapekeun ka guruna apal guruna cenah gitu. Nah itu kunci. Jadi kita mihapekeun budak teh tingali saha guruna. Lain ieu SD negeri, SMP negerinya teu naon. Syukur-syukur SMP negeri nya alus sakolana nya guruna haralus. Ditingali ieu diklihapekeun ka guruna mana jeung bisa apet teh jeung budak urang. Kadang ayeuna sakola alus aya budakna teu apet mentak teangan nu sakirana budak urang apet jeung guruna bisa meneladani dia, bisa berguru kepada dia. Dan itulah hikmah kenapa Nabi Musa rahasia ya dibalik Nabi Musa mendapatkan hukmau wa ilma dari dua pendidik yang unggul. Wa dakhalal Madinah, Nabi Musa masuk ke kota ala hini ghaflatin, pada saat ghaflah lalai, maksudnya sudah tidak sibuk, sudah sepi, min ahliha dari penduduknya. Ini mungkin malam, mungkin subuh ya, walau alam. Fawajada fiha, lalu Nabi Musa menemukan di kota rojulaini, dua orang lelaki yaqtatilan yang sedang berkelahi. Hada min syi'atihi, yang satu dari kaumnya, Syiah teh kelompoknya. Wahada, dan yang satunya lagi min aduwihi, dari musuhnya. Artinya Nabi Musa sudah diajarkan oleh ibunya, oleh ibu asuhnya, ibu angkatnya, dia itu bangsanya bangsa apa ya, bangsa Bani Israel. Dan kaum Mesir itu statusnya sebagai siapa, itu udah diajarkan mana musuh, mana yang bukan musuh ya. Penting ya kabudak kurang diajarkan ti ayeuna mana musuh, mana nu lain musuh ya. Ajarkeun da orang liberal teh musuh, orang Syiah musuh, orang kafir teh musuh ya. Harus diajarkan. Maka ketika ada bentrok, Nabi Musa bisa berpihak mana nu balad, mana nu musuh. Fastaghatsahu, maka beristighatsah kepada Nabi Musa. Istighatsah itu kan minta tolong. Alladzi, orang yang min syiatihi, dari kaumnya. Alalladzi, untuk melawan yang min aduwihi, dari musuhnya, dari bangsa Firaun. Maka Nabi Musa pun sigap menolong yang terzolimi,
yaitu bangsa Bani Israel melawan musuhnya. Nah, ini di sini terlihat ya, meski Nabi Musa dididik mun aya nama ku Belanda, tapi terjadi hulu balang, terjadi pengecut, terjadi pengkhianat. Meski dididik ku Jepang gitu, mun di tanah Jepang mah nya siga si Cencen ya, dididik ku Jepang tapi tetap we ka Jepang menganggap sebagai musuh. Dia sadar sebagai Cina gitu, sebagai bangsa yang terjajah. Nah, itu siga Pak Hatta-nya, siga Bung Karno dididik ku Belanda tapi tetap sadar bahwa mereka bukan budak Belanda ya. Tetap mereka adalah bangsa pribumi. Itu Nabi Musa diajarkan begitu, diajar patriotisme. Fawakazahu Musa, lalu Nabi Musa memukulnya. Wakazate mukul dengan satu kepalan tangan dan satu pukulan. Habak gitu. Faqada alaihi, ternyata Nabi Musa membunuhnya. Ini yang begini yang termasuk membunuh syibhul amad, menyerupai sengaja. Jadi hari membunuh tidak sengaja memang tidak ada niat untuk membunuh, tidak ada niat untuk memukul. Misalkan keur menerkeun panah jol kalepasan nembak, nah itu membunuh tidak sengaja. Ari membunuh menyerupai sengaja mah memang niatna dek neungeul ngan teu niat dek maehan. Ya, itu Nabi Musa, tapi termasuk khotoan juga ya. Dan yang begini tidak hukuman mati. Ya, hukuman mati itu yang membunuh sengaja. Ini cuma bayar diat. Diatnya itu 100 onta kepada keluarganya dan kemudian membebaskan hamba sahaya. 100 onta menijina 30 juta berarti 3 miliar. Siga musibah keren we. Keren di Saudi banyak 3 miliar nganti geus meunang ting acan dan. Itu karena ukurannya 100 onta. Kan tuh ge mau teu kahaja katinggang go keren nu di Masjidil Haram teh. Qala, kata Nabi Musa, hadza min amali syaiton, ini termasuk amal setan. Jadi meskipun niatnya membela yang lemah, tapi setan ada di balik pukulan Nabi Musa yang terlalu keras. Ya. Ya teng Nabi Musa na Superman, merenya teng musuhna keur gering. Ya, sekali ditenggel langsung paeh. Dan ini yang dijadikan dalil oleh Nabi, kata Nabi, kalau kamu bawa pedang, sarungan. Kalau bawa anak panah, pegang yang tajamnya. Jangan sampai setan memperdaya kamu. Maksudnya bisi kalepasan. Jadi setiap perbuatan tidak sengaja yang berujung pada musibah itu berarti setan bermain di sana. Dan sekelas Nabi Musa saja yang sudah punya hukuman ilma, setan bisa menggoda. Ya, hati-hati dalam mengendalikan amarah, jangan sampai setan ikut numpang. Innahu aduwwum mudillum mubin, sungguh dia musuh yang sesat dan nyata. Qala, Nabi Musa berdoa, Rabbi wahai Rabbku, inni dzalamtu nafsi, sungguh aku telah dolim kepada diriku sendiri, faghfirli, maka ampunilah aku. Di mana dolimna? Dolimna neunggeulna sahabakna. Ya, kuduna make ukuran tong sahabakna, bikin ka mautna gitu. Kuna teh tong tarik teuing. Itu dolimna teh di dinya unggul. Tapi dalam hal membela yang lemahnya itu enggak salah. Dalam hal melawan musuh itu enggak salah. Yang salah nate dolim nate eta neunggeulna tarik teuing gitu. Jadi jangan sampai dipahami, oh ini Nabi Musa salah karena sudah membela yang lemah, melawan musuh, bukan. Itu neunggeulna kalepasan, tarik teuing. Faghfirli, maka ampunilah aku. Faghfara lahu, dan Allah pun sudah mengampuninya.
Innahu sesungguhnya dia huwa dia al-ghafuru yang maha pengampun, ar-rahim yang maha penyayang. Dan ini terbukti di ikrar Nabi Musa berikutnya. Qala kata Nabi Musa, Rabbi wahai Rabbku, bima an'amta alayya, dengan apa yang kau telah berikan nikmat kepadaku. Nikmat hidup di istana, hidup mapan, cukup gizi, cukup tenaga, dilatih militer gitu ya. Nabi Musa teh pokoknya mah nya jadi tentara ulung lah, jadi pemuda hebat. Militerna dilatih, semua keahlian dilatih, kemudian mapan secara ekonomi. Semua nikmat itu tidak akan melupakan Nabi Musa. Falan aku nadhiran, tidak akan pernah aku menjadi pembela lil mujrimin, orang-orang yang durhaka. Jadi najan Nabi Musa dididik ku Firaun, dilatih ku Firaun, moal ngabela Firaun gitu. Ini seperti para pejuang kita ya dulu, Pak Nasir disakolahkeuna ku Belanda, dibeasiswaan ku Belanda, sugan kemudian leletak ka Walanda, terus serang. Belanda melancarkan liberalisasi, lawan bikin pendisnya pendidikan Islam, aya nama sekolah Muhammadiyah. Pendis mah bukan pesantren, sekolah umum. Nah aja jang anak-anak priayi ngalah sekolah lain pesantren. Sekolah biasa tapi sekolahnya sekolah Islam ya, pendis. Beda dengan punten dosen-dosen kiwari piragi dibere beasiswa S2, S3, sakolana di Amrik nya, nu rada leungna di Turki, balikna jadi budak-budak kacung nya. Jadi kacung-kacung barat ya. Atau kuliahna ekonomi di mana di Amrik, di Inggris, baliknya jadi kapitalis. Bukan memperjuangkan ekonomi kerakyatan, ekonomi Pancasila, ngadon ekonomi buat bangkir-bangkir. Nah ini menunjukkan Nabi Musa itu tidak lupa daratan, ya, tidak lupa asal usul. Meskipun tadi salah, teka haja, maihan, tapi tetap aku tidak akan berhenti, tidak akan gentar untuk membela orang-orang yang lemah, untuk melawan orang-orang yang dolim. Itu jadi keberaniannya tetap ada najan tadi geus maihan teu kahaja. Fa asbaha maka jadilah fil Madinah di kota khaifan, Nabi Musa ketakutan, ya tarokob, was-was, ya tarokob itu kan mengawas. Rokib itu mengawasi. Jadi Nabi Musa itu mengawasi dirinya sendiri. Bisi aya batur, nudek nyerang, nudek nangkap, itu ya tarokob, itu waspada. Dan ini menunjukkan, Pak, kesolehan itu bukan berarti nggak pernah takut. Wah, cenarinya pemberani mah, harinya soleh mah, tong sieun kajaba ka Allah. Perhatikan Pak kalimatnya ini, khaifan. Khauf itu takut manusiawi. Siga orang manggihan orai piraku cicing. Nya pasti nyingkah sieun. Nah sieun eta berarti teh sieun ka Allah. Siga aya Covid kamari pan make masker, divaksin, nya jaga jarak. Wah cenah sieun mah ka Allah we. Sieun ka Allah mah khosyah. Di dieu ari mah khauf mah sieun manusiawi. Ini Nabi Musa tetap berani, siap membela yang benar, membela yang lemah, melawan yang durhaka. Aisyun ma aya we. Khaifa yataraqqab. Faidha maka ternyata alladzi orang yang istansorohu meminta tolong kepadanya bil amsi kemarin, yastasrihu dia berteriak lagi minta tolong. Qala lahu Musa, Nabi Musa berkata kepada dia, innaka sungguh kamu lahawiyun, celaka mubin yang nyata. Ya. Kenapa? Jadi dia minta tolong karena ditangkap lagi oleh orang Mesir yang tahu, yuk cina kemarin teman saya mati gara-gara kamu, ya udah dah cina diudag. Nah kata Nabi Musa, aduh cina karunya teuing. Falamma an aroda maka ketika Nabi Musa hendak an ya betisa
untuk melawan, ya, memukul billadzi huwa aduwwul lahuma, orang yang jadi musuh mereka berdua. Mereka berdua teh Nabi Musa dan temannya yang dibela tadi. Pantai mana ditewak di ku orang Mesir, ku tentara Firaun. Ku Nabi Musa dilawan deui. Pas rek diteungeul ta tentara Firaun teh. Qala dia ngomong, "Ya Musa, Musa, aturidu, apakah kamu ingin antak tulani membunuh aku lagi? Kama qatalta, sebagaimana kamu membunuh nafsan satu jiwa bil amsi kemarin." Jadi sieun tentara Firaun Nabi Musa kada gigi sieun. Aduh cenah ieu naon dek mayahan deui jiga kamari cenah gitu. In turidu, tiada lain kamu menginginkan illa an takuna jabbaron, menjadi orang yang sewenang-wenang. Jabbar teh preman mun aya nama. Fil ardi, di bumi. Wa ma turidu, dan kamu tidak ingin antakuna, menjadi minal muslihin, orang-orang yang berbuat islah. Tentu Nabi Musa bukan berarti mau mengulangi perbuatan yang kemarin, kamari mah tarik teuing, aya mah moal tarik teuing gitu. Kan tadi komitmennya, meski bagaimanapun aku akan tetap menjadi pembela orang-orang yang lemah. Wajah, lalu datang rojulun, seseorang min aqsal Madinah, dari ujung kota. Yas'a, berlari, sa'i. Qala, dia berkata, ya Musa, Musa, innal mala'a, sesungguhnya tokoh-tokoh para pejabat, ya'tamirun, ya'tamir itu muktamar. Muktamar make kawe di urang muktamar. Muktamar itu menentukan amrun, memutuskan, membahas tentang satu putusan. Ya'tamirun, mereka sedang bermuktamar, sedang bermusyawarah. Ada ulama muktamar teh naon milih ketua. Muktamar itu bukan milih ketua, muktamar teh rapat musyawarah. Bika, terkait kamu, liyak tuluk, untuk membunuh kamu. Jadi cenah geus musyawarah, hasilnya sepakat kamu akan dihukum mati. Fakhruj, udah cepat keluar. Ini sesungguhnya aku laka, untukmu, minan nasihin, betul-betul tulus. Nasi itu tulus memberitahu. Nasihat itu mata harus tulus. Nasihat itu tong loba pertimbangan duniawi. Nah, fa kharaja, kemudian Nabi Musa keluar minha, dari kota, khaifan, dalam keadaan takut, yataroqqab, dan mengawasi, ya, waspada. Nah, ini menunjukkan bahwa meski keberanian itu harus tetap ada, tapi strategi kudu pas. Ayeuna najan Nabi Musa sorangan da lain Superman, atunya lain Avengers. Yang harupan sorangan kabeh paeh gitu, moal bisa. Jadi aya realistis nauge dalam berjuang teh, meski berani. Ketika saatnya harus mundur dulu, dalin lawan geuneun. Dan ini bukan menunjukkan ketakutan pengecut, bukan. Ya, kan tadi ge geus wani Nabi Musa teh. Cuma ini ketakutan manusiawi harus tetap ada sebagai pertimbangan manusiawi, pertimbangan duniawi. Jadi lamun orang keur berjuang kudu ngelehan lah we teu nanaon lain eleh lain. Ngawahan kagak jeleng jauh pada ngawahan teh nya. Mundur teh lain mundur ngawahan, ngaranna orang gajelengna leuwih jauh. Qala, Nabi Musa berdoa, Rabbi najjini, wahai Rabbku, selamatkanlah aku, minal qaumidz zalimin, dari kaum yang zalim. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.